voitures, une au rez-de-chaussée. Nous informons que 2 bagages étiquetés à votre nom et par personne sont autorisés. Nous pouvons vous fournir des étiquettes si nécessaire. Dans quelques instants, nous passons dans chaque voiture pour nous assurer que votre voyage se déroule mieux et procéder à la vérification de vos titres de transport et réductions associées. Par courtoisie, je vous remercie de bien vouloir mettre vos téléphones en mode silencieux et de passer et recevoir vos appels depuis les plateformes situées entre les voitures. Mesdames, Messieurs, l'ensemble de l'équipage et membres restent à votre disposition. N'hésitez pas à nous solliciter lors de nos passages. Nous vous souhaitons à tous et toutes un agréable voyage avec TGV Inouï.